trabou, den auto y tur caminda, scucha Canal 90 FM. Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman, transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station, Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Siman di ganga ta e atrobe na Subway. Di 26 di augustus te ku 1 di september, Subway tin ganga. Unicamente 12,75 so pa combo. Kies un di e sinku diferente 6-inch subs, bo cookie favorito, plus un 20 ounce fountain drink. Tur esaki pa 12,75 so. Opcion di steak and cheese, tuna, seafood and lobster, oven roasted chicken y un barbecue rib melt. Probecha te ku 1 di september di Subway su ganga. Unicamente 12,75 so pa combo. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi y pidi pa bo ganga. Ganga. Tur weekend ta mescos, calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve, train duro, enjoy y mira resultado. Por yama na 582 2102 of bishita cutsandcurves dot com pa mas informacion y oferta di membresia. Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. No cabo bisa pero. Y mi ta deseando bo un dushi djaranson awe, 26 di augustus 2026. Ami ta Lelicia Tromp y esaki ta 90 Grado Bo Kompas den Noticia aki na na Canal 90 Superstation. Si bo ke komuniká ku mi, bo por hasi esaki na 568 9000, 568 9000, i bo por sigui nos riba nos social media, riba nos Facebook page i Instagram page di 90 Grado i tambe bo por live stream ku nos riba e page di Canal 90 FM Superstation, e YouTube page i tambe bo ta hañ'é riba e Facebook page di Canal 90 Superstation. Tambe bo por skucha nos via cable, kanal 432. Es tur forma bo por keda den kontakto ku 90 Grado. Pa loke ta nos titularnan di dia di awe, djaranson 26 di augustus, Komishon di UTV i ATV a reuní ku frakshon di avp den Parlamento. Tambe grupo di hóben a drenta Marinierskazerne pa join e siguiente Sociaal Vormingstraject. I e di dos edishon di Ban Cuida Aruba ta on on. Esaki ta algun di e titularnan pa awe djaranson. Mi ke rekorda bo tambe ku bo mester hasi bo kos ku CMB. De Florin Card efektivo di CMB ta bo tarheta di kompras lokal. No olbidá tambe di spar mihó, CMB su kuenta pa bo yu stimá ku interesnan haltu ku ta wòrdu kapitalisá kada tres luna. Tambe loke ta importante awendia ta trankilidat i pas mental pa bo mes i tambe pa bo famia sin ningun tipo di prekuperashon. Preokupashon. Kòrda bon ku seguro di outo ta importante, bo seguro di kas ta hopi importante. New India Assurance ta kla pa kubrí tur esaki pa bo i na bo un bida trankil, trankilidat mental. Un kompania tur dia i tur situashon. Y por ultimo no lubida riba Cuts and Curves si bo ke drecha tipo of gewoon hiba un bida saludabel. Cuts and Curves ta abri te cu dies or di anochi, tur dia. Un gym cu un estilo diferente y un bista nobo pa riba loke ta bo curpa. Tin pakete pa tur kartera i tambe variashon di mashin i lèsnan den grupo ku yende energia i ambiente. Tur esaki pa bo keda den forma i keda den estilo ku Cuts and Curves. I nos bai kuminsá ku loke ta nos promé informenan pa e dia djawe. E komishon di UTV i ATV a reuní ku e frakshon di avp den Parlamento di Aruba Pa buska un solushon pa e desishon di gobièrnu di sera e kamindanan patras di Lighthouse. E desishon aki ta efektá un kantidat grandi di dunadónan di trabou i e personan ku ta kore e riesgo di pèrdè nan trabou. Nan ta sinti nan perhudiká ora sera e kaminda aki. Jamie Douglas ta amplia, e ta di Aruba Tur. Nos ta kinan awe na Parlamento atrobe pa asina kinan meet cu e fraccion di avp. Nos a purba di diferente manera caba pa meet cu nan. Nos a meet cu Minister Wendrick Cecilia den pasado, nos a meet cu Minister Dowers den pasado, nos a meet cu varios consehero, papia cu nan. Y awor kinan a toca turno na fraccion di avp cu a bisa cu nos ta bay Tin, nan ta bai tin nos na pecho, nan ta bai tin duna nos oido i nan ta bai ta buskando solushon pa balanse entre naturalesa i komersio. Tin hopi hende ku ta dependé ariba nan pan di kada dia pa ku esaki i obviamente esaki nos no por deskartá ku nos tin ku buska un manera pa kuida tur di nan. E problema awor ki nan ku el a bira na un nivel hopi ekstremista i mi ta kere ku esaki tin nòmber i fam no. Tin un sierto fundashon ku ta ei pa protehá shoko, anto e persona aki nanan no kier wei ta un balanse entre lokual ku ta komersio i naturashon su su konservashon. I ei nanan mi ta bisa ku nos tin ku sinta na mesa balansá pa buska un solushon huntu na esaki pasobra ku kada dia ku e kaminda ta será etras i e ta sigui etras tres luna kaba E ta perhudicando nos saconan severamente cada dia, sigur cu si. Wel, sin divulga mucho, mi no ta djis kinanan pa sirbi interes di Aruba riba tours, mi ta kinanan tambe pa sirbi interes di hopi otro companianan cu tin. Anto cu esey den mente, ta dificil pa nos alinea tur nos objetivonan y locual cu nos kier di e solucion aki. Anto den e caso kinan nos ta bezig cu esey y nos ta purbando di haci na un manera pasivo, no? Manera mi a bin ta menciona caba den pasado, nos a meet cu hopi otro hendenan pa purba di yega na un solushon. Pasobra anos no ta kere den den konfrontashon. Pero na dado momento ora ku bo a purba di kada manera di yega na un solushon i bo no ta logrando, e yorenada no ta bai resta bo muchu di hasi otro manera pa buska sea un kaso legal manera ku bo mes a bin ta papia òf ku bo ta bisa no nos tin ku organisá, mobilisá nos sektor, bo sa riba rutanan di Aruba. I e tour operatornan ta keda ku speransa ku lo haña solushon. Segun Jamie Douglas di Aruba Riba Tour, tin hopi palabrá, pero ainda tin speransa ku den término korto por tin akshon i un solushon konkreto pa e situashon aki. Nos tin ku duna nan e benefisio di e duda atrobe manera e fastioso ta ku manera hopi papia, hopi papia Pero tiki akshon. I awor i kinana nos ta sperando akshon. I si no bin akshon, nos mes tin ku krea nos mes un akshon. I esei ta e kos. Ultimo den e meeting kinanan a bisa ku lo bai follow up ku DTP pa wak unda e trankamento ta. Pasobra anos tambe ora ku nos ta ripará ku tin sierto ilegalidat, nos ta bisa, ey DTP tin ilegalidat. No, bai akudí ku polis. Ora ku nos bai na polis, no, akudí ku DTP. Ke men anos tambe ta wòrdu mandá di kash pa muraya i es ku ta krea frustrashon. E úniko kos ku nos sa ku ta sigur, Ta e kobramentu di belasting fin di luna. Esei nos sa. Di 2019 ya kaba nos kolega George Vieira a entrega un mapa ku a wòrdu pintá pa Marlon Estempanay di di DOW ku ta sera e kaminda dos via di tres meter kada banda, hende no por drai e mashinnan mas, nan por djis bai bin so. Nos tin solushon kaba na lugá, ta djis hende no a tuma desishon pasobra ku nan no sa di kompartí. Nan kier solo sali pa nan i pa nan so i esei na Aruba lamentablemente nos ta un pais demokratiko, Bo tin ku siña kompartí. Bon, awor di kinana nos ta bai bèk den nos seno, nos tin ku sinta papia ku tur e miembronan di nos fundashon i nos tin ku bai duna e frakshon di avp kinan benefisio di e duda pa wak kiko nan ta bai hasi. Mi ta kalkulá si dentro di un siman pa dos siman nos no skucha nada i nos no haña un kontesta ku nos ta pensa ku ta bon, nos tin ku wak kiko ta e vònes di e kaso, pasobra esei tambe ta bin dilanti dia dies di sèptèmber, manera ku nos tin entendí. I manera ku esei bin dilanti, obviamente nos ta bai wak e siguiente stapnan ku nos tin ku tuma. Pero mas pasivo ku e nos ta aktualmente, nos no lo bira. I esei so nos ke pa tur hende komprondé. I tambe tin un grupo noben di hoben a drenta Marinierskazerne pa join e Sociaal Vormingstraject. SVT ta sigui cu su proyecto, un grupo ya caba a caba y un otro ta cuminsando. Actualmente un grupo di 21 hoben a drenta e trayectoria nobo na Marinierskazerne. Coordinador dje proyecto Jessica Ras ta amplia riba esaki. E 21 grupo di SVT ta start cu nan trayecto. E trayecto ta dura en total un aña. Nos tin awe a bin 21 hoben. Nos tabata tin 23 hoben riba lista pero 22 di nan no a presenta. Nos tin cu wak ainda kico ta e motibo. Pero si hopi contento, e grupo ta hopi grandi, hopi motiva, mayornan tambe, nos a caba informa tur mayornan tambe. E bunita parti ta tambe cu comandant di kazerne nobo a bin papia tambe, no solamente cu e hobennan, pero pa e mayornan tambe, orina nan duna un palabra di exito, encurashamento tambe, pasobra cu ya e trayecto aki no ta facil, pero si no imposibel. Esaki ta binti un grupo di mucha homber cu nos ta start y a caba nos tin eigenlijk mas cu binti hoben cu a cumpli y a caba e trayecto tambe. Es un trayecto bunita, un trayecto cu hopi positivo pa pa no solamente pa e hoben, pa famia, pero pa Aruba tambe. Y desde cu nos a baha edad, mas o menos un dos pa tres aña pasa, nos ta wak cu e grupo ta ta cu ta cumsa ta hopi yong. Esey ta bon señal cu nos ta nos ta bay den e bon direccion. Diesshete aña, dus e orinanan nos e ta diesshete aña te cu binticinco aña. Dus nos ta wak e grupo, mayoria di nan tambe, e grupo kinan tambe, hopi di hobennan ta hopi yong. Tin di nan ka kabe hasi diesshete òf ta den diesshete aña. Dus esei ta e parti bon tambe ku tin ora bo ta bisa ku mas hoben ku bo kumsa ku nan, mas mihó tambe bo por yuda nan verder den bida. No, bo sa nos ta adaptá. Semper tur grupo ta diferente. Bo ta bo tin gruponan ku bo mester ta tin ora tòg un tiki mas fleksibel, mirando tin di nan ta un tiki difísil pa adaptá. Am kon ku bai bin e no ta un karera militar, dus e orinanan bo kier yuda e hoben mas mihó posibel. Mi koleganan bijvoorbeeld tambe ta bai Kòrsou a haña un kurso di dos siman kon pa trata ku hobennan ku ku moeilijk gedrag. Dus esei ta e parti bon tambe ku ta purba di tòg di nos parti tambe di sigui traha riba nos mes tambe i tambe di mes semper tin e pasenshi pasobra ku ya e por pasa ta ku tin gruponan ta mas difísil pa traha kuné, bo tin hopi mas pa problemanan di komportashon por ta, pero nos ta motivá pa traha ku tur hoben ku nos por traha kuné. Nan haya bastante hoben ku ta motivá pa forma parti di e trayekto di sosial vorming. Basta hoben ta motivá i nan ta bayendo na gran kantidat na Marinierskazerne. E deseo ta pa drenta sosial vormingstrajekt e ta kombiná entre e mayornan ku ta buska oportunidat pa nan yu i e deseo di e hoben mes pa partisipá den un programa asina. Banda di hobennan nobo tambe tin un grupo ku a kuminsá den pasado pero pa un motibu òf otro a sali i awor ta bèk pa purba un biaha mas. Si tin hobennan ku ta ègt motivá. Bunita ta tambe ku nos tin dos hoben ku no a finalisá e grupo anteriornan. Tin un hoben ku a inskribí pero dia di start a haya kolfit i bo ta besi bo ta wak despues di par di tempo no tin nada di fope e ta motivá. Mi e biaha ki si el a bin, el a presenta. Dus esaki ta parti bunita ta ku bo ta bisa hobennan ku kier tambe kambia nan bida. Nan ta wak e fonan òf nan ta wak tin ora un hoben ku nan konosé ku a hasi SVT, kon nan a kambia nan bida, nan mes tin ora ta motivá otro hoben pa bin hasi esaki. Grupo ku ta bai kaba ta SVT 20, a nan a kumsa aña pasá diesocho di ougùstus ku e trayekto i despues di un aña nan ta finalisando, dus e siman ki nan ta haña nan sertifikado kaba ku nan a finalisá henter e trayekto. E bunita ta ku mi tabata tin tres hoben ku final di e siman ya kaba a risibí nan sertifikado mirando ku anan a bai ku e grupo di ku a bai ENV ku a bai Kòrsou. Dus anan ta nan a kabi kumsa ku e karera militar, e opleiding militar. Dus di awor kaba mi ta deseá nan tur éksito i e siman ki mi tin kuater hoben ku a keda atras ku awor kinanan ta bai haña nan sertifikado anan tambe tin bista pa futuro pa sea traha of sigui un opleiding tin nan ku ke bira brandweer dus wak ora tin opleiding di brandweer ora nan pasa esaki dus bo ta bisa all in all mi ta super contento con e grupo a bai SVT 20 na comienso e grupo toch a keda e grupo tabata grandi pero despues na final di e fase bo bisa toch nos a keda ku ocho hopi y a mantene e ocho hoben casi te final un hoben jammer genoeg no no a cumpli cu ku rekisitonan pa por logra hala final pero mi ta kontento si ku shete hoben a mantené e tur e lunanan foral di stage tambe esei ta e parti tin ora mas difisil tambe di e trayekto mirando ku nan ta hopi mas zelfstandig e momento einanan i nan a finalisá e orina nan e programa. E programa di Sociaal Vormingstraject ta dura dies siman. Akinan nos dia siman pero en todo caso 12 luna. Capitan Mike Lichtvoet ta sumamente contento cu tin un grupo motiva ca drenta e programa y durante tur e temporada aki e hobennan lo sigui e trayectoria den e programa. un momento hopi special. Nos como team di opleiden en trainen por duna e opleiding di SVT. SVT ta un opleiding di in total 12 luna y e prome fase ta existi den dos fase. E prome fase ta 4 luna aki na e kazerne y despues e siguiente 8 luna ta pafó cu stage. Mas tanto tur cos ta keda mesun cos. Nos ta evalua e programa, un cos cu nos ta haya hopi importante. Final di SVT, fase uno ta pidi otro yama otro skills cu nos a siña tambe cu nos kier fin di fase un, un tiki mas traha riba e zelfstandigheid di cursisten, manera e doorzettingsvermogen y cos asina ta hopi importante, pero nos tin cu siña tambe e cursista un tiki mas cu na momento kazerne no t'ey, nan ta haci cos den nan mes, pasobra nos no t'ey semper. Esaki ta algo un un switch chikito cu nos kier cambia pa un tiki pasobra nos ta duna nan un training pero nos no t'ey semper. Esaki ta algo cu mi a pensa nos kier duna un life skill, no mane un temporal life change. So esaki ta algo cu nos kier cambia. Si, e ta hopi importante, nan tin cierto perspectief. E ta e ta nice pa wak un hende cu a pensa e no ta posibel, pero a la final e ta overtref su mes varios biaha, el a caba fase un, fase dos, y despues e kazerne ta haya importante, hende tin cierto diplomas, pero na momento bo ta rond af full e SVT, bo ta bo ta bo ta duna nos mane un soort van bewijs, bo ta bo ta beheer cierto capacidad cu nos kier. So e diploma ta importante, pero tambe nos como kazerne ta wak ken bo ta y nos ta believe den bo y duna bo un chance pa sigui crece mas. So ya, esaki nos ta dun'e. Prome Minister Mike Eman a anuncia e di dos edicion di e Limpieza Nacional Ban Cuida Aruba. Durante un conferencia di prensa na Harbor Square Arena, e mandatario a anuncia accion di limpieza y a splica kende tur lo participa den e iniciativa aki. Conhuntamente cu partnersnan den e esfuerzo grandi aki, para aki na e tereno di Harbor Plaza. Nos ta sumamente contento, Marco, un biaha mas hopi hopi danki cu e parti aki cu ta ta un di e centronan caminda cu mas sucio wordo treci pa motibo di su accesibilidad y tambe cu ta tin hopi baki y e biaha aki apa a sorprende nos cu un noticia no unicamente cu nan ta participa un biaha mas pero nan ta participa mas amplio e biaha aki. En bes di dies baki nos bai tin sinku baki Mark. Hopi danki pa esei. Fuerte aplauso pa apa. E pueblo di Aruba desde aki tambe invita pa djasabra awo for di shete ora di mainta te ku diesdos ora di merdia e tereno aki di Harbor Plaza ta bai ta habri pa por trese e desperdicio ku bo por tin na kas trese kinanan. Si bo por sorte delantá un poko lo yuda nos y awe nos ta aki hunto tambe cu Cede Aruba, cu DOW, cu City Inspector, Celimar, CMO cu tin un parti importante di e organisacion central pa haci diferente anuncio. Mi kier a cuminsa cu un invitacion na nos comunidad y duna anuncio di e centronan caminda cu ta bay tin un operacion pa ricibi e desperdicio. Na San Nicolas e veld dilanti di botica ta bay tin net na unda Centro Medico Botica ta. Su dilanti tin e veld cu hopi bes nos a utilisa pa baki den bario. E veld ey desde shete ora di mainta ta bay tin un cantidad di container pa e pueblo di San Nicolas pa riba e brug por hiba sushi. Na Pochiquito Na e veld di beisbòl di Burubundu tambe ta bai tin containersnan kaminda nos komunidat por bai. Na Barcadera na e sentro di desperdisio, e sentro di desperdisio ta nèt despues di Ecotec, serka despues di Ecotec ta e kaminda ku gobièrnu huntu ku ata basá ariba un empeño grandi di nos minister di turismo huntu ku ata a regla un sentro permanente kaminda shete dia den siman te hasta djadumingo por bai. hiba sushi, nos ta bisa nos komunidat no tin ningun warda te djasabra, sentro di desperdisio ta habrí tur dia na Barcadera nèt despues di Ecotec, na Santa Cruz ariba vèlt di Arsenal ya pasa tambe a wòrdu hopi utilisá. Un gradisimentu tambe desde aki na famia Murillo di e team Arsenal ku a yuda nos tambe riba e dia ei a habri e clubgebouw i a forma parti tambe di e akshon aki. I riba e Harbor Square Arena lo tin diesinko baki disponibel pa esnan ku ta interesá i ku ta partisipá den e akshon nashonal di limpiesa. Nan por hasi uso di e fasilidatnan pa tira sushi durante e akshon. Awor mester bisa ku no ta tur sushi por wòrdu tirá durante akshon di limpiesa nashonal. Bureau City Inspector, BCI, tambe lo aportá i duna sosten na e di dos fase di limpiesa nashonal. Komunidat ta wòrdu informá riba kua tipo di sushedat por wòrdu hibá i kua no por wòrdu aseptá durante e akshon aki. Di parti di Bureau City Inspector manera tur a anuncia caba e ta bay tin e separacionnan di tur tipo di materialnan cu mag worde tira. Loke mi ke enfatisa tambe ta cu e materialnan cu no mag worde treci ta sushi di cas, cual ta sushi di cushina of di baño, material quimico cu ta flamabel, bo tin asbestos, bestia morto y material medico. Pa eseinan no wòrdu tresi den e parti aki. I lo bai tin guia di di parti di hendenan di Bureau City Inspector i otro boluntarionan pa guia e hendenan unda pa tira e sushi, ki sushi nan por tin den e limpiesa aki. I awor ki tin bintidos minüt pasá di diesdos, mi ta sigur ku bo barika ta gruña i ta ora pa bo Buska algu saludabel pa kome manera un pan di Subway, un pan balansá ku perfekshon di proteina i berdura. Pasa na un dje shete surkusalnan di Subway i pidi nan bo Subway faborito. Fresko, saludabel i bo mes ta skohe tur loke bo ke den dje, sea ta bo pan òf bo wrap e ta bin na e smak ku abo ta deseá. I si bo ke simplemente un kòpi kòfi i un kos dushi na banda, Pa un bon koffie fresco ta na y un koffie geroost especialmente ta na Coffee Break bo mester ta. Nan ta usa koffie cu nan mes a roost y prepara specialmente pa bo. Pasa busca di bo awe mes na final di Caya Grandi na Zep Weverstraat. Bou di e solo di nos isla, bo bista meresé e mihó vishon. Bishitá Óptica Moderna Aruba i kombiná estilo i presishon. Sea bo ta buskando e último kolekshon di marka pa un look moderno òf lens di alto kalidat pa bo bida aktivo, nan ta ei pa bo. For di eksamen di bista kompleto te nos selekshon inkreibel di bril di solo i contact lens, nan ekipo di eksperto ta percura pa bo. No keda cu un bista nubla, bishita Optica Moderna awe mes, convinientemente situa den curason di playa. Optica Moderna Aruba, bo vision, nos pasion. Siman di ganga ta e atrobe na Subway di 26 di augustus te ku 1 di september. Subway tin ganga! Unicamente 12 75 so pa combo. Kies un di e 5 diferente 6 inch subs, bo cookie favorito, Plus un 20 ounce fountain drink. Tur esaki pa 12 75 so. Opcion di steak and cheese, tuna, seafood and lobster, oven roasted chicken y un barbecue rib melt. Probecha te cu 1 di september di Subway su ganga. Unicamente 12 75 so pa combo. Pasa awe mes na bo localidad di Subway preferi y pidi pa bo ganga. Ganga. Pa esun ku ta buska e mihó den botox i fillers, Amei Clinic Aruba. Kinan, siensia i arte ta uni. Nos no ta djis apliká un tratamentu, nos ta skucha, eduká i krea un plan personal pa resultado natural. Ku Dòkter Cleo Edwards, Cosmetics Arts, ku mas di un dékada di eksperensia internashonal, Na servisio di bo konfiansa. Bishita nos riba Instagram na Amei Clinic Aruba pa bo konsulta awe mes. Amei Clinic, aumenta bo beyesa, mantene bo autentisidad. Psst! Corda tuma un pausa den bo dia. Pasa na Coffee Break na final di Caya Grandi pa bo disfruta di un cappuccino cayente, un mocha cremoso, un macchiato of purba un di nos koffienan cu sabor special, manera French Vanilla, Hawaiian Hazelnut of Caramel Butterscotch. Nan tin e miho seleccion di koffie directamente for di diferente pais, roasted fresco fresco eynan mes, pa bo cup koffie mas fresco na Aruba. Y nos ta bay pasa pa loke ta nos noticianan internacional. Refugiadonan ta enfrenta un futuro insigur awor cu Hulanda ta cambia reglanan di residencia. Miles di refugiado na Hulanda a keda den insiguridad despues cu reglanan nobo a pone fin na emision di permiso di residencia permanente pa asielzoekers. E kambionan introdusí bou di e Pakto di Migrashon di EU ta nifiká ku refugiadonan por risibí pèrmitnan temporal di tres aña. Pa esnan ku ta spera di bira siudadano hulandes eventualmente, e kambionan por kompliká nan kaminda pa naturalisashon. Sinembargo, tin un sentimento anti-imigrante kresiente den e pais. City Hall in Den Bosch in the south of the Netherlands where residents have gathered after a protest against a refugee shelter had turned violent. These rising anti-immigration sentiments are now leading to a much stricter refugee policy in the Netherlands. Overnight they have everything changed in yeah, in one night. And, and what does that mean for your life now? Yeah, that uh, actually has had a very, very heavy impact on me personally, but also on me psychologically. These new asylum rules particularly affect refugees who are given asylum from 2021 onwards. They took an integration course, learned the language, Dutch culture, found a job, and became part of Dutch society. Belen Isaias received asylum five years ago, but when he applied for permanent residency, he was told that was no longer possible, meaning it will be difficult for him to get a Dutch passport. The law student fled to the Netherlands after he was detained for his activism in Tunisia. It is very important also for everyone to have some security eventually and to have some, some uh, sense of uh, belonging eventually and then uh, contribute to the society. That's, and that's very, all very, gone now? Everything is gone now. So-called Defend the Netherlands groups have protested around the country against asylum seeker centers, and you'll find these kinds of signs across the Netherlands. No asylum seeker center here, our neighborhood, our children, our future. And this suitcase is symbolizing that refugees need to be sent back. When I asked residents why they are putting up these signs, they did not want to respond on camera. And in May, protesters tried to set fire to a shelter with 15 asylum seekers and staff inside. But advocacy groups are pushing back. Lawyers are now preparing an appeal against the new asylum legislation, saying that the Dutch government's statement that this is part of the European Migration Pact is simply not true. So that, well, we would have the most strict uh, asylum policy in, uh, in Europe. So, in my opinion, it was an excuse. There's no, no legal reason why uh, uh, they have had to stop with this. Lawyers have filed several court cases hoping to win permanent residency permits for people who applied before the law took effect, arguing it can't be changed for people already in the process. And refugees like Bellin hope that by protesting the new policy, he and thousands of other refugees can continue to be protected and build their lives in the Netherlands. Step Vassen, Al Jazeera, Utrecht. And Y kedando pa loke ta e topico di refugiado, refugiadonan di Rohingya ta reuni den campamento na Bangladesh exigiendo mas yudansa internacional. Miles di refugiado di Myanmar a reuni den un campamento na Cox's Bazar, Bangladesh, pidiendo pa un asistencia internacional mas grandi segun e necesidadnan humanitario ta crece. E refugiadonan ta exigi mas sosten pa yuda alivia e crisis cu nan comunidadnan ta enfrenta. Bangladesh ta risibí un poblashon grandi di refugiadonan di Rohingya, hopi di kual a hui for di violensia den e pais bisiña Myanmar. Thousands of Rohingya refugees rallied in Cox's Bazar on Tuesday, marking nine years since they fled Myanmar. Their message was clear. They want a safe and dignified return home with international help and guarantees for their security. We came here to commemorate August 25th. Nine years ago, our families and communities were killed and brutalized, women were raped, and homes were burned. We were forced to flee Myanmar because of the genocide. For young Rohingya growing up in these camps in Bangladesh, nine years is a lifetime. With few opportunities for higher education, skills training, or employment, an entire generation is growing up without a clear path forward. We want dignity, our rights, and the chance to return home. Our communities are oppressed and persecuted, and we want the international community to help us get justice. Survival here depends almost entirely on aid. As donors cut funding in recent years, food assistance and other basic services, including healthcare, have been reduced. 70 year old Usam says she fled Myanmar in August 2017 after her home was burned and her son in law was killed. As the family escaped, she was shot in the hip and her daughter was shot near the ear. Life here is difficult in every way. Food rations are limited, our shelters are poor, and I worry about my grandchildren's education. We've endured so much pain, even talking about it breaks my heart. All I want now is peace and to return home. The United Nations Children's Fund report that nearly 30,000 Rohingya children are born in the camp every year, and children now makes up nearly half the refugee population. With few prospects inside the camp, desperation is pushing some towards traffickers and dangerous boat journeys to other nations in Southeast Asia. These narrow path and tightly packed shelters are home to thousands of Rohingya families. Many live here with very little privacy, limited space, and basic facilities. And those living alongside the steep hillside are in constant danger of landslide during heavy monsoon rain. For the Rohingya, the danger is no longer only being forgotten by the world, but losing another generation while waiting to go home, which seems increasingly uncertain. Tanvi Chaudhry, Al Jazeera, Cox's Bazar, Bangladesh. I mester bisa ku e brote di Ebola na Congo ta a mata mas di 2,600 hende den shen dia. Repúblika Demokrátiko di Congo ta enfrentando un brote di Ebola mas mortal registrá, ku mas di 2,600 hende ku a fayesé den mas òf ménos shen dia. Mas ku 5,000 kaso a wòrdu raportá i ku e vírus ta plama rápidamente den komunidatnan afektá. Trahadónan di salud ta luchando ku e rekursonan limitá ku nan tin, tambe inseguridat i difikultat pa rastrea kontaktonan, hasiendo esfuersonan pa kontené broti hopi mas difísil. The Democratic Republic of Congo is battling its worst Ebola outbreak to date. Government data shows more than 300 deaths in the past week, marking one of the highest weekly tolls yet. Now, it's spreading in the northeast. The Ituri province is the current epicenter. Five other provinces have been affected. Now, the outbreak is caused by the Bundibugyo strain, and the fatality rate is nearly 50%. Now, government data shows higher rates in areas that are harder to reach, like the North Kivu province, that has a fatality rate of 68.6%. So, in just three months, the outbreak has reported seven times more deaths than the West Africa outbreak over the same period in 2014. That was the worst outbreak with more than 11,000 deaths reported in a span of two years, according to WHO data. So, what makes this outbreak so much harder to, to contain compared to the earlier ones? That's because this particular strain typically spreads faster and has no approved vaccine. But the World Health Organization is taking chances with a previously used vaccine. It has shipped 70,000 doses to the DRC for emergency trials. I pa loke ta un update, Meta a yega na un areglo di 16.7 biyon dòler riba e kaso di daño ku medionan sosial ta hasi na muchanan. Meta Platforms a yega na e areglo aki. ku bintinuebe estado den un kaso di alto profil tokante daño kousá na hóbennan atraves di su plataformanan sosial di media. E montante di areglo ta signifikantemente mas abou ku a kalkulá si tur akusashon lo a wòrdu sostení na nan nivel mas severo. E areglo tambe ta rekerí pa Meta establesé límitenan di tempu diario pa usuarionan di mucha i teenager, implementá verifikashon di edat mehorá pa blòkia akseso di muchanan na kontenido restringí i proveé hèrmèntnan nobo di protekshon di mayor. Meta has reached a settlement in a landmark social media trial. 29 states accused the social media giant of designing its apps to get children addicted and misleading users about their safety. Meta called the claims unsubstantiated and says it's created strong protections for teens. Now, a new settlement agreement will require the tech giant to pay at least $12 billion and up to $17 billion over the next 10 years. It also forces Meta to make major changes to its apps, eliminating or changing features the states claim got kids hooked. ABC's Elizabeth Schulze is here with some of the details. Hi, Elizabeth. What do we know so far? Diane, this is a big moment when we think about how these claims uh, have been brought forward against Meta over the design of its apps, the claims that they were designed to get young users addicted. We have now learned that Meta has reached a settlement with 51 attorneys general. That's 51, a bipartisan coalition. Just three states are not included in this. The territories are also included that will require Meta to pay up to $17 billion over the next 10 years. And that perhaps even more importantly and significantly, when you think about these apps, they will have to make changes to how these apps operate. Now, part of these changes, I'm just going to read through some of the changes in the list here, Diane. A default daily time limit of two hours for users under the age of 18, a ban on displaying numbers of likes or reactions to users under age 18, a ban on cosmetic procedure image filters, uh, the option for some users under 18 to have a non personalized feed. That is significant because that gets at algorithmic changes with these platforms. So what we're looking at here is an agreement that effectively concedes that some of the design features on these apps got young users addicted. And the states had claimed that that contributed to harming the mental health of these young users. And now Meta will be forced to make these changes. Uh, we haven't yet heard from Meta on this uh, settlement agreement. We, Meta had previously said that the claims that these states were making were unsubstantiated, and they pointed to the protections that they've made when it comes to protecting young users on the platform. I pa loke ta kosnan di AI, for di e deepfakes di AI ta birando mas difísil pa detektá. For di endorso falsu di selebridatnan te na desinformashon polítiko i e oumento di appnan di nudifikashon, falsifikashon profundo ta birando mas i mas komun i mas difísil pa detektá. Deepfakes ta un problema ku ta oumentando den tres área. Estafanan di konsumidor ku ta kombiná bosnan i videonan falsifiká ku semehansanan di sebridatnan, apps di nudifikashon ku ta krea imágennan seksual falso i falsifikashon profundo polítiko i di konflikto ku ta krea ambientenan insigur tokante kiko ta realidat. Detekshon ta birando mas i mas difísil tambe. Ku investigashon ta mustra tambe ku hopi hende no ta logra distinguí loke ta real mas for di falso i solamente un di kada sinku ta identifiká korektamente un kontenido deepfake. E solushon no ta pa individuonan stòp di kompartí kontenido online, pero pa eksigí enforsamentunan i liñanan kòrá i téknikanan nobo di detekshon for di plataformanan. And joining us now from New York is Sam Gregory, Executive Director of Witness, a global human rights and civic journalism network working to ensure that people are better prepared for deceptive AI and deepfakes. Sam, good to have you on the program. It's kind of scary, these things that we saw there in uh, Patrick's uh, report. Uh, you've also testified before both the U.S. Senate and House of Representatives on AI and synthetic media. How big of a problem is it with deepfakes today? This is an escalating problem. And what you pointed to in the report is one of the three angles that are really growing. One is these consumer scams that often combine uh, a falsified voice or a falsified video and a celebrity. The second are the nudification apps that are making it easier to falsify um, a fake uh, sexual image of someone. And the third are the political and conflict deepfakes that confuse us about what's happening in the world. So those three that you just counted, consumer scams, nudification apps, and the political uh, aspect of it, is there one that's more dangerous and puts more people at risk? I think they're all dangerous, but they're dangerous in different ways, right? So consumer scams, they're growing. They're not the biggest part of it. Still, there's most scams are still conventional, old fashioned ones. But the ways in which the quality is improving mean more and more of us are targeted, and we can't trust what we hear and see. So they're growing. They're a growing segment of scams. I think what's notable about the political ones is they're contributing to our, contributing to our uncertainty about what is real. So they're not actually about any given deepfake. They're about this idea that we live in a world of ambient uncertainty where we can't trust anything. And that's not great for our societies or our democracies. I mean, I'm hoping that you are, in, in fact, Sam Gregory that I'm talking to right now. But of course, I just don't know, I guess. I mean, considering what we just saw in this report. But how realistic are these deep fakes today? I mean, could you tell the difference if you looked at one real video and one fake video? So the research says that we don't do well at doing that, right? Um, when you show people five videos, five deep fakes, and say spot which is the deep fake, people about one in five people gets the right one, but other people guess the wrong ones. When you give someone an audio voice and the real voice of the same person, it's basically a coin toss whether people get it. And as you saw in your, your piece, it's getting easier and easier to do it even live. So, you know, it used to be if you passed a hand across your face like this, you could get see a disruption. But with some of the new tools, including open source tools, that doesn't apply anymore. And that means, you know, I could be fake. It's absolutely true. So there's just no way of knowing if you are, in fact, who you say you are. So I think the way to know isn't to try and guess by looking, right? That's getting harder and harder. The sort of look harder, listen harder doesn't work. And it's not to put the blame on us as individuals for not spotting it. A lot of it has got to go back to bigger cybersecurity issues and also just thinking with the same kind of ways we've told people to think about cyber scams before. So, for example, so if someone tells you something that's too good to be true from an institution you trust, you know, call that institution directly. Don't rely on the video you received on TikTok to, to start that uh, the transaction of money. So if I want to protect my own privacy here and I want to make sure that no one grabs my face and starts using it to say, well, this is Per saying this and that, is there any way that I can actually protect myself from this kind of scam or someone stealing my identity and using it as an as a deep fake video? For you, Per, I think it's impossible, right? Your face is out there. And I think it's impossible for most of us, right? It takes just a few seconds to generate a fake audio, you know, slightly more to generate a fake video of, of, a, of, a, of a real person. And none of us are hermits. We live online, we have social media. So I don't think the solution is us not sharing content online. That doesn't work. And it p- puts way too much blame on us that, you know, that 10 seconds you shared of yourself playing in the park with your kids could be used against you. Instead, we've got to insist on how do we make sure there are really strong red lines, enforcement, and a number of new techniques that were referenced in your piece around detection and provenance that really help us limit, you know, the harms that can be caused by this technically. Uh, you know, one of those three things that you mentioned, the nudification apps, of course, a lot of young people, especially women, they are subjected to that, having fake nude videos of them spread online. If someone finds these videos, if my daughter were to find this video of her online, is there anything that she could do to, you know, remove it or, or, or find the person who did it? So finding the person who did it is really hard. This is often a transnational crime and it's very hard to track it down. There's typically two responses, and this again depends where you're based. One is you can report it to the company, right, and say there's a nude image of me on your platform. The second is you can report it to local law enforcement, and it is likely that you'll be able to get it taken down over time. The problem is the time lag. And the problem is the time lag is being allowed because many of these companies are allowing nudification apps to be sold on their platforms. Meta allows nudification apps often to be available on platforms like Instagram. And we only need to look back to January to see how Grok, um, Elon Musk's platform, was used to generate over a million images, nudified or sexually intimate images of women in the course of a few weeks. So the problem really doesn't sit with the individual, though you can and should report it. It sits with what we've allowed the platforms to do. All right, Sam Gregory, really good to talk to you, and thank you so much for your expertise and insight into this subject. Thank you, Pat. Y nos entrevistado di dia ta den studio hunto cu mi, presidente di Parlamento Marlon Sneek. Marlon, bon bini den 90 Grado. Wel, mi mester bisa bo masha danki pa e oportunidad di por ta den 90 Grado pa asina nos por combersa un tiki y asina informa nos comunidad riba e diferente desaroyonan pa loke ta Parlamento di Aruba y politica en general. E intencion ta pa mi combersa cu un poco riba loke ta e topiconan cu ta domina na e momento aki pa loke ta e arena politico y mi ta sigur un di nan cu ta hopi hot te ainda, aunke ya tin añas ta bezig cu ne, el a cambia diferente bes, pero e ta e hofa. Tin hopi preocupacion politico pa cu esaki y con Parlamento di Aruba eindelijk por sigura cu Aruba no ta mane perde su autonomia y kico ta e parti cu nos tin cu tene cuenta cu ne te ora nos yega na un consenso? Bon wak, loke nos ta mira ta tumando lugar awor aki mas bien ta laga nos bisa un un discusion den e arena politico. Dus ora nos bisa politico no legislativo. Pasobra Parlamento di Aruba no a haya un ley oficial pa debati riba dje. Dus awe tin conceptonan di ley cu a bay Raad van Advies, a bay Raad van State na Hulanda y cu tin advies riba nan. Dus e proceso semper ta cu gobierno ta traha un ley, gobierno ta mand'e pa advies, ora e advies bin bek gobierno tin cu elabora riba e advies, si e ta tuma e adviesnan cu wordo buta of e ta bisa no, tin partinan di cierto adviesnan cu tog mi ta kere mi ta sigui cune manera cu ta, mi no ta cambia pasobra pa mi por logra e meta cu lo mi tin den un ley. Anto ora ku gobièrnu kaba ku e proseso ei di kontestá Raad van Advies na Aruba i Raad van State na Hulanda, e ora e lei ta bin parlamento. E ora nos por papia di un lei pa parlamento bai oportunidat di hasi pregunta i susesivamente parlamento lo hiba un debate den un reunion públiko riba e lei. Awe loke nos tin ta un konsepto di lei ku a bai tantu Raad van Advies komo Raad van State. Adviesnan a wòrdu duná. Anto riba e advisnan ei nos ta mira ku awor aki nan tin hende ku ta tuma posishon, bisa bo sa kiko ami ta haya ku e manera ku e ta, por ehèmpel ku e artíkulo 38 di nos statüt den dje, nos no ta kere ku mester mishi ku e artíkulo 38 ei. Dus awor aki e bala ta serka gobièrnu òf gobièrnunan den e kaso aki pasobra nos ta papiando di un Rijkswet manera ku eks premier Wever a yam'é hibride ku ta konsistí di un Rijkswet i un Landsverordening. Ke men tur dos lo mester pasa na e diferente parlamentonan. Dus e Rijkswet na Hulanda den Tweede Kamer i despues Eerste Kamer i e Landsverordening na Aruba. Ke men si kualke un di e leinan aki, e Rijkswet òf e Landsverordening no pasa, e no ta wòrdu implementá, e no ta bira un lei. Pero promé ku nos yega na pasa òf no pasa, e leinan no a yega ainda Ni na Tweede Kamer, ni na Parlamento pa bo por tin realmente un documento den bo man pa bisa kico ta e posicion of kico ta e forma cu gobierno a duna e ley. Dus esey ta e discusionnan cu tin awor akinan. E adviesnan ta ey, pero nos ta mira cu e diferente partidonan politico y politiconan ta, ban bisa, posiciona nan mes pa cu e adviesnan cu tin caba. Anto nos mester mira kico gobierno ta bay haci na final di dia cu e adviesnan aki I kiko ta e produkto final ku realmente ta bai yega parlamento komo lei? Bo bo tin diferente konan ta going on pa banda di esei, bo tin tambe ku bo sa de parti politiko ku Mike Eman a bisa ku e ta bai trade af na yanüari. Kon parlamento ta eindelijk para garantisa kontinuidat i stabilidat den gobernashon? Kon boso ta wak e kambio aki ka bin pa hopi hende inesperá? Bon, en prinsipio si nos wak komo parlamento semper ora ku tin ministernan ta bai tuma funshon nan ta kana e proseso den e kaso aki di screening i despues di screening e screening aki ta wòrdu entregá serka gobernador i gobernador ta manda un karta pa parlamento informando parlamento ku tin Nòmbernan i posishonnan, den e kaso aki ministerionan, ku ta bai wòrdu okupá pa un sierto persona ku ta bira minister di su hustisia, di enseñansa i manera ku laga nos bisa e gabinete a disidí di forma su mes. I gobernador ta puntra parlamento su gevoelens riba e nòmbernan i e diferente karteranan ku ta mará na e nòmbernan. Anto e parlamento ta duna su gevoelens kiko e ta pensa di e persona ku nan ta ku ta wòrdu apuntá pa ban bisa bira minister. Eksakto. Dus nos mester wara ora kinan ora ku den e kaso aki e parti ofisial tuma lugá ku señor Eman no ta ei mas. ku nos lo mester bai haya e proseso ei, dus e ora gobernador ta wòrdu informá ken lo bai tuma e funshon aki over i susesivamente parlamento ta wòrdu informá ken ta esun ku lo bai tuma over i parlamento ta duna e ora n'e momento ei su pensamentu riba e persona ku ta wòrdu presentá pa por bira den e kaso aki prome minister. Ok, anto awo nos ta papia di e parti den dus tambe di transparencia politico, transparencia den comunicacion. Parlamento ta tin no tabata prepara pa e cambio, manera entre otro cu minister Mike Eman ta bay baha. Y fraccion di futuro no ta ni na altura. Con con bos ta deal cu esaki pa keda comunica transparente? Bon, mi ta kere e parti laga nos bisa di parlamento ta atende cu su leynan y e ministernan cu ta bin pa defende esakinan y of reunionnan publico cu ta wordo pidi pa atende cierto tema cu ministernan. Esaki mi ta kere ta algo ku mester wòrdu atendí riba nivel di koalishon. Dus tabatin un akuerdo di gobernashon, tabata tin un programa di gobernashon ku a wòrdu hinká den otro i parlamento ta midi riba esei. Esaki ta e programa ku bo duna, esaki ta lokual ku bo bisa ku lo bo bai hasi komo gabinete i parlamento ta tene bo responsabel pa e puntonan ku bo bisa ku bo ta bai ehersé. Dus e parti laga nos bisa di ken ta bai okupá Kua ministerio esei ta mas den laga bisa den skochi di gobierno, den skochi di e koalishon ku nan ta debatí i bisa ken nan lo apuntá pa tuma kualkier enkargo i parlamento via di e struktura ku m'a splika un rato promé ku via gobernador lo wòrdu informá ku desde tal fecha tal persona no ta minister mas i ku tin un otro persona ku ta bai tuma e funshon aki over i parlamento mester duna e ora su pensamentu kiko e ta pensa di e persona nobo ei ku lo bai asumí e responsabilidat. Dus e parti di parlamento laga nos bisa ta mas e parti legislativo, nos no ta den e parti di gobièrnu, ta gobièrnu mester zòrg di atendé ku e parti ei i manda informá parlamento si Ken ta esun ku ta responsabel pa e kartera? Ok, ora bayendo riba un otro tópiko, e aña aki bos ta tin e parti di status aparte, kuarenta aña, bos a hasi diferente kambionan ku esaki nan bai, konan ku bos a hasi pa ku esaki? Bon, tin diferente aktividatnan ku nos tin planeá ku ainda falta pa pa ehekutá pa loke ta e selebrashon di e kuarenta aña di status aparte. Entre nan nos tin tambe e parti di pa Kaba for once and for all ku e proseso di hasi parlamento independiente i p'esei nos ta bezig tambe ku loke ta e formatieplaats pasobra bo no por bisa parlamento bo ta bira independiente anto e no tin e diferente laga nos bisa aktornan e tin su su parti di su sekretariat su komunikatiemedewerker su laga bisa e parti hurídiko ku tin tur hende in place pa di bèrdat e por bai ehersé i desplegá e funshon ei komo un órgano independiente. I tambe tin e parti di lei ku tin prosesonan ku a tuma lugá bou di diferente presidente di parlamento, diferente opshonnan a wòrdu mandá, den e kaso aki direkshon di e departamento di asuntunan hurídiko di parlamento òf di Aruba, pa asina nos por haya un atvis riba dje i pa nos por terminá laga nos bisa for once and for all ku e proseso ei i spera ku den e luna nos dilanti nos por. Mi ta puntra bo kuantu tempu bo ta kere. Bon, manera bo sa ami semper ta ambisioso, mi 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 focus ta si nos por logra pa un di januari binti 27 e proseso kaba ful, dus nos ta bezig ku e proseso di formatie, ainda esaki mester wòrdu presentá na e komishon huishoudelijk di parlamento, djinana e mester bai ministerraad i wòrdu aprobá. Pa e ora bo kuminsá realmente ku e proseso independiente ku parlamento mes tin un struktura di un HR ku tur kos i e mes ta tuma den e kaso aki su trahadónan den dins ku e ta mira ku ta esunnan ku e mester pa e por garantisá di duna e trabou òf kumpli ku lokual ku lei den e kaso aki ta bai stipulá p'e. Por ta haña den kuadro di esaki hopi diskushon pa loke ta outonomia tambe. Kon parlamento ta protehá esaki, e parti ei? Bon, wak, parlamento mester mester garantisá ku e tin e último palabra. I esaki ta keda den e man di e mesun parlamentarionan di garantisá ku ora ku nan ta bin ku moshonnan, ta moshonnan di bèrdat ku nan ta sinti ku ku mester wòrdu uitgevoerd i na na sierto momento ku nan sinti ku esaki no pasa, ku di bèrdat tin un konsekuensia mará na dje, pasobra e ta den bo man pa bo bisa ku bo ta haya ku tin algu ku no ta bon, pasobra hopi bes nos ta haya, laga nos bisa, inisiativanan di lei ku tòg tin parlamentarionan ku ta sinti òf ta pensa ku falta algu den dje. Anto nan ta bin sea via di un mocion of directamente via di un amienda pa cambia e ley den su totalidad. Dus esey ta e toolsnan cu Parlamento tin pa garantisa e autonomia ey, pa garantisa cu di berdad locual cu nan ta pensa, e direccion cu nan ta haya cu mester bay cu di berdad esaki ta worde cumpli cune. Bo sabi di tur e konan ku bos ta hasi, bo kon tambe bo tin e konfiansa di públiko tambe kon nan ta wak boso, hopi hende no sa presis kiko tur parlamento ta hasi tin biaha. Kon bo ta wak e konfiansa ku pueblo tin den desishonnan ku boso ta tuma i kon bos ta persibí esaki? Bon, personalmente mi mester bisa ku mi ta sinti ku parlamento òf polítika den su totalidat tin un trabou grandi pa hasi na Aruba. Bo tin hendenan ku di bèrdat ta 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 kere den den e e struktura i tin hende ku tin su dudanan. Mi ta kere un di e e retonan ta keda kada bes ku e e involvimiento di nos komunidat. Pasobra hopi biaha bo ta wak ku ora ku nos ta den e periodo di elekshon, Hopi hende tin opinion, tur hende ta partisipá aktivamente, pero asina ku elekshon pasa ku tin un gobièrnu sintá, poko reakshon bo ta haña. Ta un grupo bo ta wak kada bes ta bin dilanti i trese nan preokupashonnan, pero e envolvimiento direkto di komunidat pa bo tin, laga mi bisa, vinger aan de pols no tur ora t'ei. Di parti di ban bisa e polítiko, mi por papia den e kaso aki pa mi mes un persona, bo ta purba di ta den kontakto. Ke men manera ami por ehèmpel komo maestro di skol mi ta purba di keda den kontakto ku skolnan, bishitá, kombersá kas di hende grandi, barionan ku bo ta keda. Eksaktamente. Paso manera mi ta bisa bai supermerkado, bai un entiero e ta importante pasobra bo ta sinti pasobra si bo ta sera den bo ofisina ta hasi bo trabou no tur ora por ta bo a pasa un lei bèrdat pero no tur ora e lei tabatin e impakto ku bo a kere ke tabata tin. Anto yori ora ku bo ta den komunidat bo ta haya e informashon di e inkietutnan di kiko ta biba. Paso den komunidat hopi bia bo ta haya laga nos bisa no ni un rechaso pero bo ta haya di tur hende e por ta di kual kolor politiko ku ta nan ta papia ku bo hopi bia ku kurason habrí bisa bo sa kiko bosnan tin un problema ke koki kon a para ke esaki kon a para ke esaya pasobra hopi biaha Bo ta riba maneho, bo ta riba e liñanan grandi, pero tin kosnan chikito hopi biaha ku ta molestiá, anto ku bo ta haya krítika riba dje. Manera por ehèmpel, derepente tin algun resibonan di aanslag ta sali asta ku but riba dje, pero ora bo bai wak e hende ta no, pero ata mi resibo aki, ami a pag'é. Ku ban bisa por ta ta un produkshon outomátiko di departamento di impuesto ku e ta sali, pero e ta molestiá e hende. Ya hende bisa pero kon ta posibel? M'a haña un kobransa aki na ata mi resibo aki m'a paga kaba. Ke men ku ta pidi bo e ora pa bo bo mester da un tiki mas laga nos bisa akurat. No djis saka e resibo pa bo kumpli ku lei ku bo a informa e hende ke tin un debe i si e no pag'é e tin un but mará na dje. Pero ban wak ku di bèrdat e hende tin un resibo habrí ku bo ta kobrando e but. Ke men tin biaha ta kosnan chikito. pero ku ta krea un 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 iritashon serka nos komunidat. Dus kimen e konan aki ta kosa ku hopi biaha bo bo ta bo ta topa den komunidat, hopi biaha konan ku ban bisa nan tin rason, pero bo tin un sistematik ku bo ta traha kuné ku ta krea e e e situashonnan aki. Por ehèmpel pa nos keda den mes un un sfera di belasting, hendenan ku a Restitutie por bin mal lihe Sí, tambe. hendenan ku a paga por ehèmpel nan number di outo. Sí. Nos tabata tin ku e aña aki number di outo dia 31 di januari ta deadline, pero 31 di januari a kai den un weekend, dus el a wòrdu verschoven pa dos di februari. I e hende sa, no, pero ata mi resibo wòrdu mi fecha, mi a paga na tempu, tòg mi ta haya un but. Dus e ta krea un iritashon, e hende mester bai pa nan korigié, pasobra si e no korigié ora e bai paga e no por paga, dus kosnan chikito ku ta pidi bo pa, si, ku bo mester da no solamente riba e nivel laga nos bisa di di maneho di di leinan pero ku ta eksigí un tiki mas di laga nos bisa di e minister e ora ke men e parlamentario na su turno na den un reunion públiko òf via di preguntanan por manda duna indikashon na e minister bo sa tin e preokupashon aki den nos komunidat pa tal tema plis tene kuenta kuné e mesun kedando atrobe den e mesun departamento a wòrdu anunsiá ku tende ki nos mester bai over na online awokinan ke men tur hende bai habri bo kuenta waba bo tin bo bo kuenta habrí i bo ta bai e aña aki nos ta bai yena bo ebay online. I bo ta hon haya e hendenan a drenta den pániko. Hopi hende lo tende ki, ami por hasi niun afspraak na seis of via mi telefon, ta kon awor mi ta bai yega na ke men ku ta eksihí di bo tòg, nos ke bai lihé, nos kier digitalisá, pero e ta eksihí di bo pa tene kuenta ku den bo komunidat no ta tur hende ta mesun kaminda. Nos ta yegando e parti final, mi kasi lihé lihé tòg un pregunta promé ku nos sera, nos ta papia awor ki bo ta oposishon ta papia bia di deudanan históriko etcetera, kon parlamento ta bai fortalesé e kontrol riba gasto públiko pa evitá ba mester ripitishonnan di gastunan kuestionabel di pasado. Bon, si nos mira e prosesonan ku nos ta kanando, nos ta mira ku pa sigur tres aña konsekutivo Parlamento òf pais Aruba tin un surplus, esei ta bisando bo yori ku bo ta generando mas entrada di lokual ku bo ta gastando. Mi ta kere e prosesonan ku nos mester kana awor aki nan ta wak pa nos por yega na momento ku debenan ta madurá. ku nos tin sufisiente plaka den nos fondonan ku nos por paga nan sin ku nos mester bai fia pa paga debe. Pasobra e proseso ei ainda ta andando ku nos tin debenan ku ta madurá i ku ta fia, nos ta fia atrobe pa paga debe. Òf si bo ta na e proseso ei mes, purba di haya ban bisa préstamonan na un un porsentahe hopi mas faborabel ku ta duna bo e ori tòg ku mas plaka ta keda den e kaha i ku komo gobièrnu Bo por bai over na invertí den preokupashonnan ku komunidat tin, kamindanan, kareteranan, skolnan i asina nos por sigui menshoná un lista di preokupashonnan ku ta biba serka e diferente miembronan di nos komunidat. Wèl, ora ta pasa lihé, nos a yega pues na final di entrevista. Mi ker a gradisí bo pa a tuma tempu i bin serka nos den Nobenta Grado pa asina Bo sa duna kontesta riba hopi pregunta ku tin den komunidat i tambe kiko ta e trabounan ku bo sta hasi. Manera ku bo a bisa hopi bia bo ta traha hopi duro pero e hendenan no ta wak. So e resultado no ta bin direktamente, nan ta bisa e politiko no ta hasi nada. Pero eigenlijk bo a traha hopi duro pero otro formanan ku kisas no ta tur ora ta visibel. Eksakto, pasobra e preokupashon di komunidat ta na diferente lugá. Ke importá e trabou ku bo ta ku bo ta sinti ku bo hasi un trabou duro p'e a touch 5000 hende pero e otro shen i piko mil no a sinti el. Ke men e ta diferente. Gruponan ku tin nan mesun, laga bisa, deseonan òf nesesidatnan. Anto no tur ora bo ta yega na tur e nesesidatnan. Marlon, masha danki pa a bin awe den Nobenta Grado. Ami ta Lelicia Tromp, tas di Master Control bo tin Desi i tambe producer Karina Wever. Mi ta desea boso un felis dia i te mañan ku Dios kier. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Bo ta kla pa hiba bo kondishon físiko na otro nivel? Cuts and Curve, e destinashon numero uno pa fitness na Aruba, ku ekiponan moderno, trainernan profeshonal i lèsnan den grupo pa tur nivel. Sea bo ta gusta cardio, boxing, yoga, i si bo meta ta pa baha peso, forma masa muskular òf simplemente bira mas aktivo, nos ta aki pa guia bo paso pa paso. Ku diferente lokalidatnan konviniente i orarionan fleksibel, semper tin un opshon ku ta kuadra ku bo schedule. Cuts and Curve. Train duro, enjoy y mira resultado. Por yama na 582 21 02 of bishita cutsandcurves dot com pa mas informacion y oferta di membresia. Tur weekend ta mescos, calor y un piscina mucho chikito pa nos tur. Pero imagina bo mes un lugar unda tur hende por disfruta hunto, hari y traha recuerdonan nobo. Subi iamigo dot com y scoge bo plan. Hunto nos por logra mas. Semper conectando nos isla Aruba, nos un solo conexion cu Seita, yeah, yeah. Ahí ta nos raiz, ta bon bon fuerte. Nos sigui innova, hibando Aruba pa dilanti. Nos sigui. Esaki ta Jenny Rey. Como un cliente di New India Assurance, e semper ta sigura y proteha riba caminda. Jenny Rey, prome cu bo subi auto, corda algun tips pa ta safe riba caminda. Ok, bisa mi lihe si boso mi tin cu bai studio. Tip number un, Semper bisti bo faha di seguridad. Click! Safety first, danki! Tip number dos, Zorg pa tur bo documentonan ta na ordo. Ok, seguro, rijbewijs y keuringskaart. Djis no wak mi potret. Tip number tres, Save e number di Road Service di New India den bo telefon, 568 6464. Claro, ke camindanan ki bo nunca no sa. Tip number cuatro, No text y drive! Sigur cu si, e mensahe por warda. 24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.